Cov paj daj daj no, nws zoo tshaj muab niam thiab zoo tshaj muab laug. Thaum koj muab niam, koj de cov nplooj zoo li no coj los muab tsoo tsoo kom mos thiab nws muaj ntsis ua ko tsawv, ces koj coj los npuab koj tus niam, ces ib pliag nws zoo lawm. Thiab koj mob koj ib ce mob laug, ces koj de cov nplooj thiab khawb lub hauv paus coj los ua qe noj. Thiab tsis tas li ntawd, yog koj nyiam noj, koj muab cub noj nws iab qis qhi, nws qab qab heev na. Koj muab tsau ntsev, tsau peb vas, tsau kua txob, tsau noob pas, ces koj muab do noj nws qab heev li. Kuv xav hais tias nej ib co laus yuav nyiam noj heev li na. Nws qab heev li, kuv twb noj lawm, nws qab tau laj siab heev li os.